Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom mloog sawv daws. Hnub no ces kuv kuj yuav hais zaj dab neeg uas muaj lub npe hu ua Lis Pov thiab Cawm Seej. Nyob rau lub sij hawm puag thaum ub ntawd, ces txawm muaj ib niam txiv, tus txiv lub npe hu ua Tooj Kub, tus niam lub npe hu ua Nkauj Ncuab. Tooj Kub thiab Nkauj Ncuab nkawd, nkawd kuj muaj ob tug tub, tus hlob lub npe hu ua Lis Pov, tus yau hu ua Cawm Seej. Nyob rau lub sij hawm ntawd, lub teb chaws tau ua tsov ua rog muaj kev sib ntaus sib tua. Tu siab kawg kuj yog lub ntuj tsis pab, Tooj Kub tau tag lub neej txoj sia lawm. Tom qab ntawd, Nkauj Ncuab thiab Nkauj Ncuab tus tub Cawm Seej nkawd tau khiav mus raws neej tsa lawm. Ua cas nkawd khiav khiav mus nkawd mam nco txog, ua cas twb tsis pom Lis Pov lawm. Nkauj Ncuab nkawd txawm yuav nrhiav rau qhov twg los yeej tsis pom Lis Pov li lawm. Lub sij hawm ntawd Lis Pov twb nrog ib co Hmoob khiav mus rau sab Tuam Tshoj lawm. Lis Pov twb nrog cov Hmoob ntawd khiav mus tau ib tag su, ua cas Lis Pov mam li ras dheev txog hais tias cas ho tsis pom Lis Pov niam thiab Lis Pov tus kwv. Lis Pov mam li mus nug cov Hmoob ntawd, nug ib tug dhau ib tug los yeej tsis muaj leej twg pom. Lis Pov mus yos rau qhov twg los yeej tsis pom li, vim rau qhov lub sij hawm thaum ntawd muaj kev sib ntaus sib tua phom sij heev, nyias huas nyias siav khiav lawm xwb, Lis Pov thiaj li tsis nco qab caum Lis Pov niam thiab Lis Pov tus kwv nkawd lawm. Nkauj Ncuab thiab Cawm Seej nkawd tseem nyob rau sab Xov Tsho. Nkawd tos tos ib tag su, ua cas tsis pom Lis Pov los li. Lis Pov niam thiaj li xav lawm hais tias tej zaum Lis Pov raug tub rog muab tua tuag ib yam nkaus li Tooj Kub lawm, vim rau qhov lub sij hawm ntawd Tooj Kub thiab Lis Pov nkawd tau khiav mus ua ke. Nkauj Ncuab twb tag kev cia siab lawm. Nkauj Ncuab xav lawm hais tias ua cas sim neej no yus twb muaj yus tus txiv thiab ob tug tub xwb los ib tug tub thiab yus tus txiv tseem tau tag lub neej txoj sia mus lawm, yus lub neej no yuav muab coj los xaus rau qhov twg? Me tub, yog ib hnub twg tsis muaj niam lawm ces nws yuav saib xyuas nws tus kheej kom zoo, tsis txhob mus ua neeg phem, tsis txhob mus ua neeg tua neeg. Niam, txhob hais li koj, tej zaum tij laug Lis Pov los kuj tseem tsis tau tuag thiab, tiam sis ntshe nws khiav mus rau lwm qhov lawm xwb. Txhob maj tag kev cia siab, muaj ib hnub twg wb yeej yuav tsum ntsib. Ces nkawd tos tos tau peb hnub tom qab tsis pom Lis Pov los lawm. Nkawd twb ua ib siab tsis nrhiav Lis Pov lawm. Nyob li ntawd Lis Pov tseem niaj hnub nrhiav Lis Pov niam thiab Lis Pov tus kwv nkawd. Lis Pov tos ib hnub dhau ib hnub los ua cas tsis pom nkawd los li, tsis paub hais tias yog nkawd khiav mus rau qhov twg lawm. Lis Pov nrog cov Hmoob ntawd khiav los nyob rau hauv ib lub me nyuam nroog. Cov neeg tawg rog ces coob li coob. Lis Pov nrhiav mus txog qhov twg los yeej tsis pom nws niam thiab nws tus kwv nkawd li. Lis Pov ces niaj hnub nrhiav Lis Pov niam thiab Lis Pov tus kwv nkawd los yeej nrhiav tsis pom qhov twg li. Nyob nyob los muaj ib hnub Lis Pov txawm taug kev mus puag tom ib lub me nyuam zos, ua cas txawm mus pom ib tug yawg laus hauj sam. Lis Pov thiaj nug rau nws hais tias, Yawg laus hauj sam, koj puas pom kuv niam thiab kuv tus kwv nkawd? Tus yawg laus hauj sam thiaj teb rau Lis Pov hais tias, Me tub, ua li koj niam hu li cas? Kuv niam los, kuv niam hu ua Nkauj Ncuab no. Nkauj Ncuab no los? Kuv ib txwm tsis tau hnov lub npe hu ua Nkauj Ncuab li, ntshe tej zaum kuv tsis pom. Me tub, koj hais li koj yog teeb meem li cas, koj ho nrhiav koj niam thiab koj tus kwv nkawd, ces kuv mam li qhia koj los tau. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces txawm muaj kev sib ntaus sib tua, kuv txiv txawm raug tub rog muab tua tuag lawm. Ho kuv niam thiab kuv tus kwv nkawd xyov nkawd khiav mus rau qhov twg, kuv yeej nrhiav tsis tau nkawd li. Kuv twb nrhiav nkawd los txog tav ntuj li no, yeej nrhiav tsis tau nkawd li. Ua li yawg laus hauj sam, koj ho nyob rau qhov twg? Me tub, kuv nyob rau qhov nyuag tod xwb os. Kuv ces lam nyob lub tsev khaub khaub hlab, phem phem dab tuag xwb. Ua li tsis nco qab nug koj, koj npe hu li cas? Os, kuv los, kuv hu ua Lis Pov no. Yawg laus hauj sam, koj ces koj tseem muaj chaw nyob, tseem muaj tsev nyob. Kuv ces twb tsis muaj tsev nyob, tsuas pom niaj hnub khiav rub rub no xwb, twb tsis muaj ib lub tsev zoo nraug luag nyob li os. Me tub, yog tsis xav li cas no, mus nrog kuv tsev, mus nrog kuv nyob los tau. Yawg laus hauj sam, ua tsaug ntau rau koj cov lus, tiam sis kav liam os, kuv niag phem phem dab dab tuag, tsis tswv ntxhiab mus nrog koj nyob ntshe yuav qias qias koj heev li. Me tub, hais dab tsi li koj? Yog yus ntxov hloov ntxov zoo, ntxov ua ntxov tau, mus nrog kuv nyob xwb yeej tsis qias kuv li os. yig los hauj sam, yog koj hais li ko los mus los mus. Ces lub sij hawm ntawd Lis Pov thiab nrog rau tus yig los hauj sam nkawd thiaj li tau mus rau ntawm yig los hauj sam lub tsev lawm. Tom qab Lis Pov twb los nrog tus yig los hauj sam nyob tau ob lub xyoos, tus yig los hauj sam kuj qhia Lis Pov kawm tua ntaj, kawm khawv koob. Lis Pov kuj txawj ntse, muaj txuj tshaj lij kawg nkaus li lawm. Lis Pov kuj rais los ua ib tug neeg muaj koob nrov npe, tsis zoo li thaum ub lawm. Nyob nyob los ces txawm muaj ib hnub tus xib fwb hauj sam tau hais rau Lis Pov hais tias, Me tub Lis Pov, kuv los laus lawm tsis paub tias yuav nyob mus txog hnub twg, nyob hnub no xyov tag kis yuav zoo li cas. Yog koj xav tias koj yuav xyaum thiab ces kuv mam li qhia ntaus nrig lawj xeeb rau koj. Xib fwb, ntaus nrig lawj xeeb es yog ntaus li cas? Kuv tsis tau paub dua li. Me tub, yog koj xav paub, tag kis kuv mam li qhia rau koj. Nyob los rau hnub ntawd, xib fwb thiaj hais rau Lis Pov hais tias, Me tub Lis Pov, yog koj xav kawm ces los tom no, kuv coj koj mus. Ces nkawd txawm mus txog rau ntawm ib lub hauv paus ntoo, xib fwb thiaj hais rau Lis Pov tias, Me tub Lis Pov, nqa koj rab ntaj ntawd nkaus, mus tws ib qho kom luaj nkaus li ib xib rau tom tsob ntoo tod. Xib fwb, yog vim li cas thiaj tau mus tws? Xav paub ces kav tsij mus tws xwb los mas. Lis Pov thiaj li tau nqa Lis Pov rab ntaj mus tws tsob ntoo tod ib qho luaj nkaus li ib xib pom dawb paug tod. Ua ciav Lis Pov ntsia Lis Pov tus xib fwb, nws txawm muab nws sab taw sab xis ntawd tib xyeeb los rau pem no rov qab rau nrad thaub qab zog ob ruam. Ua ciav Lis Pov twb tsis nco qab pom, tiam sis nrov thooj tsob ntoo Lis Pov mus tws tid tawg dawb vog ua rau ntoo cov ntos nplooj zeeg tshaws. Lis Pov cia rau ncauj u twb tsis nco qab qo qhov ncauj. Lis Pov thiaj tso sav ntws mus saib ua ciav tsob ntoo Lis Pov muab tws ntawd ces txawm tawg dawb vog, tuag tej nplaim tej nplaim luaj nkaus li ib xib. Lis Pov mam li los hais rau Lis Pov tus xib fwb hais tias, Xib fwb, yog vim li cas koj yuav muaj txuj siab luaj? Me tub, no tsuas yog dog dig xwb. Xib fwb, thov qhia rau kuv thiab puas tau? Me tub, txawm ntxov thiab lig los kuv yeej yuav qhia rau koj. Ces lub sij hawm ntawd xib fwb txawm pib qhia zuj zus rau Lis Pov. Lis Pov kuj yog tias rau siab kawm kawg nkaus. Lis Pov kuj kawm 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 tau li txwm nkaus ib lub hlis, Lis Pov kuj ntaus yam tau zoo kawg nkaus li lawm thiab. Nyob nyob los muaj ib hnub, Lis Pov txawm mus rau nram xib fwb qab tsev, ua ciav txawm muaj ib lub pob zeb nyob rau nrad. Lis Pov txawm ua yam Lis Pov tus xib fwb ua, muab kiag sab taw sab xis tib fiav los pem toj no thaub ncho ob ruam rov qab, tib tswm nws lub nrig lej xeeb tuaj mus, nrov phooj lub pob zeb ntawd tawg txua ob sab. Ua ciav lub sij hawm ntawd txawm hnov npuaj npuaj tes thiab luag ob peb suab pem no tuaj, Me tub, koj kuj tsis dog dig kiag li lawm. Lis Pov thiaj teb rau Lis Pov tus xib fwb tias, Ua tsaug ntau xib fwb. Nyob nyob los muaj ib hnub, ua ciav Lis Pov tus xib fwb txawm qaug qaug zog ho lub zog ntaug lawm zuj zus. Lis Pov txhawj xeeb heev, Lis Pov thiaj li tau mus loj tshuaj nyob rau puag tim ib lub zoov. Lis Pov twb mus loj tau tshuaj los lawm, ua ciav Lis Pov los txog ib tog kev txawm hnov dhia rig rhuaj nram qab kev, txawm hnov ua xyoob dam no nkuam. Lis Pov ntsia kiag ua ciav txawm dhia dub lug dub lug sab nrad. Lis Pov thiaj li fiav los saib loo sab pem ncauj ke no ua ciav twb sawv nres nrheev ib tug txiv neej yawg nqa rau ib rab ntaj, hnav ib ce khaub ncaws dub nciab, ntoo lub kaus mom nceb lug qaib npog zeb muag tib si. Lis Pov thiaj hais kiag tias, Phooj ywg, koj yog leej twg? Yog tsis xav tuag ces txhob los tav kuv kev, tsam kuv ua taub hau dhia rhees ces txhob tu siab nawb. Lub sij hawm ntawd tus neeg hnav cev khaub ncaws dub ntawd nws thiaj li luag ob peb suab nrov nrov, nws thiaj li teb ntua hais tias, Nyuag me nyuam Hmoob quav teev ntawm ko, tseem muaj peev xwm hais li ko rau kuv thiab no los? Nws thiaj li rho hlo nws rab ntaj tso sab ntawm pem tuaj, dhia kiag siab txij nkaus taub hau, muab nws rab ntaj kiv los ob ntxees, tab tom yuav tsuav tuaj mus rau Lis Pov. Tiam sis lub sij hawm ntawd Lis Pov thiaj li rub zog nws lub nrig lawj xeeb tswm tib teg tom no tuaj mus nrov nphooj nws hauv siab, nws kiv luam nrov poog hauv av, deb li peb dag nram qab. Nws thiaj li sawv tsees txhos caug ntua, ntuav dhev tau ib khawv ntsha. Ub, xav tsis txog tias koj yuav yog neeg txawj txuj, tiam sis tu siab ntau, hnub no kuv yuav tau xa koj mus hauv dab teb. Nws thiaj li tau khawm nkaus nws rab ntaj dhia sa las tom tuaj, tib lag tuaj mus rau Lis Pov. Lis Pov thiaj li rho hlo Lis Pov rab ntaj nrov seeb los mus cuag nkaus nrov ntheeb ua rau Lis Pov thoob ncaug ob ruam rov qab. Lis Pov thiaj li zam zis rau ib sab, tib laig tuaj nws rho nws rab ntaj los mus theem nkaus nrov nteeb ntees plaws rau sab tod xwb. Ob tug txuj sib nrawg nroos, ib tug yam tsis ntshai ib tug kiag li. Nws thiaj li muab hlo nws rab ntaj tsuav loo saum tuaj mus. Lis Pov muab kiag Lis Pov rab los cuag nkaus nrov nteeb Lis Pov txhos caug ntua. Lis Pov saib zoj ua cas tus yawg no yuav muaj zog ua luaj. Lis Pov thiaj li siv zog tib nteg hauv no ua rau tus thaub saum faib hlo rau ib sab. Lis Pov txiav hlo Lis Pov rab los mus, nws muab nws rab thaiv nkaus nrov ntheeb thiab xwb, kuj yog ib tug nrawm kawg nkaus li. Lub sij hawm ntawd Lis Pov saib zoj tsis tau, Lis Pov thiaj li dhia peb ntxees, rau quav nris peb ntxees txawb ntua nram hav. Lis Pov thiaj li hais tias, Tos tso phooj ywg, koj lub npe hu li cas? Yog vim li cas kuv twb tsis tau muaj cob muaj ci rau koj, koj ho yuav los tav kuv kev zoo li no? Tus thaub ntawd thiaj li luag ob suab hu ua Sam Feej. Txawm hais tias kuv tsis tau muaj cob muaj ci nrog koj los kuv tsuas yog xav sim nrog koj xwb, txhob poob siab. Kuv yeej yuav tsis ua kom koj taub hau dhia, tiam sis kuv yuav ua kom koj raug mob xwb. Lub sij hawm ntawd nws thiaj li rho hlo nws rab ntaj dhia tib sab tom tuaj nkaug kiag tom no tuaj mus. Lis Pov saib zoj tsis tau, Lis Pov thiaj li muab hlo nws rab ntaj los cug nplees tsawv, teb nplees plaws rau ib sab. Lis Pov thiaj li muab nws sab tes laug qia loo Sam Feej lub caj dab. Lis Pov thiaj li muab loo Lis Pov rab ntaj tib nkaug nrov ntshuaj ntau rau Sam Feej nraub qaum tshab plaws ntawm hauv siab, ua rau Sam Feej rab ntaj ces los ntshav liab ploog. Tos nco lub sij hawm ntawd xwb, tiam sis nrov fwj tuaj cuag lug tom Lis Pov nraub qaum. Lis Pov ntsia kiag ua ciav tej lub qe tooj daj rhuv nrov nphooj Lis Pov hauv siab. Lis Pov ya plho peb dag, txhos caug ntua, hnoov hnoov nthuav dhev tau ib khawv ntsha. Lis Pov ntsia kiag ua ciav txawm yog ib tug txiv neej yawg nqa rau ib rab ntaj ntoo lub kaus mom nceb laug qaib thiab ntag. Lub sij hawm ntawd tus yawg ntawd thiaj li nas ntxiag los rau ntawm Lis Pov. Xav tsis txog tias niag me nyuam Hmoob quav tawv ntawm ko yuav tshaj lij tag npaum no thiab. Nyuag Sam Feej ntawm no ua ciav ua dog dig luaj, tseem tsis txaus niag me nyuam Hmoob quav tawv ntawm no rab ntaj los mus nkaug thiab. Cia kuv rab ntaj ntawm no mam li yog rab los mus txiav koj lub caj dab siab. Cia lub sij hawm ntawd tus yawg ntawd thiaj li tso sab ntws tod los tib plhaw lag sab xis tuaj mus. Lis Pov saib zoj tsis tau, Lis Pov thiaj li khoov kiag dhau plaws. Lis Pov thiaj li tib nrig rau nws sab ncej puab rau nws thaub ncho nram hav. Nws thiaj li nkaug tib teg saum no tuaj mus rau Lis Pov. Lis Pov dov zog tom ntej, tib nkaug nrov ntshuaj av, Lis Pov thiaj li sawv tsees tuaj los. Txawm zam zis nrog Lis Pov thiab txawm hais kiag rau Lis Pov tias, Nyuag me nyuam Hmoob quav tawv ntawm ko, xav tsis txog tias koj yuav muab kuv tus phooj ywg tua tuag zoo li ntawd. Tiam sis hnub no txhob xav hais tias kuv yuav tso koj dim. Koj nyuag neeg phem, nyuag neeg lim hiam, neeg tua neeg ntawm ko, txhob xav hais tias kuv yuav tso koj mus thiab. Tus yawg ntawm no ces txawm muaj lub npe hu ua Vaj Xeeb no ntag. Lub sij hawm ntawd Vaj Xeeb thiaj li luag luag tias, Nyuag me nyuam yaus ntawm ko, txuj nyob nyuag ko xwb yeej txiav tsis tau kuv caj dab ib zaug. Vaj Xeeb thiaj li plhaw loo siab txij nkaus taub hau, fiav loo peb ntxees tib tsuam saum no tuaj mus, li pov teb tag hauv no tuaj mus xwb ntag no theeb ua rau Vaj Xeeb kiv kiv ntxeev pooj nrov poog sawv tsees. Ub, xav tsis txog tias kuj yuav heev npaum ko thiab. Ob tug txuj sib law liag ib tug yeej tsis ntshai ib tug kiag li. Li Pov nws txawm rho hlo nws rab ntaj tib nkaug tom no tuaj mus, Vaj Xeeb maim kiag dhau plaws teb tag rau Li Pov sab taw, tiam sis Li Pov kuj tshem dhau plaws nrov seeb Li Pov sab taw to ntshua ib kab ntshav sib law. Li Pov nrov zog rau sab tod sawv tsees. Vaj Xeeb thiaj li nkag nav los. Li Pov saib zoj tsis tau, tus yawg no zoo li heev kawg. Vaj Xeeb tseem zam zis sab tod, Li Pov rub zog Li Pov lub nrig lawj xeeb tswm tib teb tom no tuaj mus, Vaj Xeeb tsis nco qab pom, teb lub qe hlau dub nciab nrov phooj, Vaj Xeeb hauv siab, Vaj Xeeb ya plho ob dag poob nrov poog sawv tsees ncho ncog cev xwb ntag. Lub sij hawm ntawd Vaj Xeeb thiaj tso sa ntws tom no tuaj mus, tib nkaug Vaj Xeeb rab ntaj, Li Pov mas yuav luag tsis dhau, nkaug kiag nrov ntshuaj ntawm Li Pov ib sab hauv siab, tiam sis mas chob kiag lub tsho xwb, hnov rab ntaj ces chwv hauv siab txias zias tshaj plaws sab tod. Li Pov thiaj li tib ncaws Vaj Xeeb sab kav ceg ua rau Vaj Xeeb ntog nrov poog. Li Pov thiaj li tib nkaug saum no tuaj mus, Vaj Xeeb nrov zog nrov ntshuaj hauv av thiab xwb ntag. Li Pov thiaj li rho hlo nws lub xib teg khau li cua npuaj tib teg saum no tuaj mus nrov phooj rau Vaj Xeeb, yam uas Vaj Xeeb tsis nco qab faj li, ua rau Vaj Xeeb nthuav dhev tuaj ib khawv ntshav txog siav qhi. Lub sij hawm ntawd Vaj Xeeb thiaj li dov loo ob ntxeev nrad hav, rau quav nris txawv ntua nrad hav, muab loo nws rab ntaj txhos loo hauv av. Nws thiaj li muab loo ib sab hauv caug txhos ntua av, txheev kiag zaj khawv koob. Ua ciav nws cov nqaij txawm loj zuj zus loj zuj zus tuaj, ua ciav Vaj Xeeb txawm tib tug ntug li ntug, rho hlo nws rab ntaj tso sa ntws tod los tib ntag. Li Pov cug loo nrov ntheeb Li Pov rab tu nrho ob yam, tiam sis Li Pov muaj peb rab ntaj diam, Li Pov thiaj li rho hlo ib rab los mus nrog Vaj Xeeb sib thav ntaj nrov nreeb reeb yam uas ntev loo. Lub sij hawm ntawd Li Pov thiaj li txheev kiag Li Pov zaj khawv koob uas tus yawg laus hauj sam qhia rau Li Pov, ua rau Li Pov ob lub hauv siab txawm loj zuj zus, yam uas ntug kawg nkaus li. Li Pov thiaj li rho hlo ib rab ntaj ntxiv, Li Pov nqa hlo ua rab ntaj tso sa ntws tom no tuaj, ib rab tib lag saum no ib rab tib nkaug hauv no. Lub sij hawm ntawd Vaj Xeeb tseem thaiv loo rab saum no xwb ua cas rab hauv twb nrov ntshuaj ntawm Vaj Xeeb plab tshaj plaws sab tod lawm. Li Pov rho hlo muab rab ntaj coj los twb nkaus rau Vaj Xeeb caj pas, ntshav nrig nrog nrov taum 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 ntawm lub hauv ntaj xwb. Vaj Xeeb tsis ntsia, Vaj Xeeb tseem tso plhuav Vaj Xeeb rab nthav poob nrov nrib nreeb hauv av, vau nrov poog. Lub sij hawm ntawd Li Pov txawm tsa hlo Li Pov rab ntaj tib ntag ua rau Vaj Xeeb lub taub hau ya plho rau puag nram qab ke. Li Pov txawm muab loo Li Pov rab ntaj los ntsaws nkaus rau hauv lub hnab nrov ntham. Li Pov thiaj li tau nqa kiag Li Pov cov tshuaj tawm ntawm thaj chaw ntawd los mus lawm. Nyob li ntu ntawm no ces kuv kuj yuav muab tham los tso tseg li no lawm xwb. Kuj thov ua tsaug ntau rau nej tsoom phooj ywg uas nej tseem laug lub sij hawm nrog kuv mloog los txog tav no.